Horlama esasında bir son üründür. Bir hastalık değil de bir takım rahatsızlıkların, sıkıntıların son ürünü olarak karşımıza çıkmaktadır. Horlama bir solunum yollarını ilgilendiren sorundur. Solunum yollarının herhangi bir bölgesinde oluşacak olan sıkıntı ve sorun horlama olarak yansıyabilir. Burundaki deviyasyonlar, şekil bozuklukları, alerjiler, burun etlerinde şişme, sinüzit, burun içindeki polip gelişimi, aşağı doğru indiğimizde geniz etinin var olması ki çocuklarda bunu sıklıkla görmekteyiz. Ağız içinin sıkışık olması, yumuşak damağın uzun olması, bademciklerin büyük olması ki yine çocuklarda bunu sıklıkla karşılaşmaktayız. Dilin büyük olması, yüz iskeletinin küçük olması, özellikle üst çene ve alt çenenin de küçük olması hepsi solunum yollarını sıkıştıran ve dolayısıyla solunum havasının akciğerlere iletilecek şekilde bir takım engellemelerle karşılaşabileceğini bize göstermektedir. Eğer sorun burun ucunda ise, yani burun içinde ise kesinlikle burun içerisindeki düzeltici bir cerrahi hem içinde hem dışında horlamaya olumlu katkılarda bulunacaktır düzelmesi konusunda. Ancak sadece burun estetiği, burun içi ve dışının düzeltilmesi horlamanın bir nolu öncelikli maddesi değildir. Mutlaka burun arka bölümü, geniz, boğaz, dili ve alt çeneyi de hepsini bir arada değerlendirmek gerekiyor. Dolayısıyla geniz ve boğaz bölgesindeki negatif basıncı önlemeye yönelik her türlü cerrahi horlamaya da iyi gelecektir.